Kerido mama, bo ta e sentro di famianan, esun ku a stima i kuida durante henter aña, sea den lockdown òf no. Pa selebrá Dia di nos Mamanan, Sentro pa Desaroyo di Hende Muhé, seda, ta yama danki na bo ku e Ser Supremo nos Kreador a bendishoná pa karga ku tur sorto di reto, desafio, alegria i sufrimentunan familiar. Sa ku tur bo yunan awe ta konsiente ku niun regalo por ekspresá e amor profundo ku nos di seda ke ekstendé na abo. Pabien na tur mama. Pa mamanan ku nos a pèrdè den e temporada difísil aki, deskanso pa nan alma.